Check. Diyos maraynaldo po sa Indugabos. Ngunyan iyo an ikaapat na Domingo nin Kwaresma. Sa misa ngunyan, idulot niya to ang satuya mga personal na intensyones, siring man, pasasalamat ni Nilda Lurin, special intentions for safe and good health of Rosalia Asense, Annie Servita, Janet, and complete healing of Richelle Silverio, offered by Villaferte family. For safe and good health of Yel Maria Rodriguez and Carmen Bunyag. For safe, good health and financial blessings to Cindy and Arnold II Bunyag, Maria Faye Donna and Jerome Rodriguez and Arnold Corby Bunyag, offered by Bunyag family. Prayer for land dispute offered by Nene del Rosario. For safe travel of Rodolfo, Julia, and Paulo Tablizo, offered by Nene del Rosario. For complete healing of si Salve Cabral, for fast recovery and complete healing of sick members of CRC LLFCC. Prayer for the eternal repose of the souls of Arvin Arnold, offered by Bunyag family. For all the souls in purgatory, offered by Nene del Rosario. For the souls of Severino, Sotera, Kathleen, Cesar, Maximo, and all souls in purgatory, offered by Doti Monte. Yun ang isipin ng For the soul of Purita and Eduardo, offered by Brad Ed Neliasca. For all the souls in purgatory, offered by Sis Lagring Clarina. For all the souls in purgatory, offered by Sis Salve Cabral. For the souls of Manuel, Salvador, Virginia, Jaime, and Macario, offered by Sis Del Fornoles. For the eternal repose of all the souls of CRC and LLFCC members. Sa gabos na nagdulot, salamat po. Ang tema ngunya na Domingo, initaas an aki nin tawo, tanganing sa saiya, ang gabos magkaigwanin buhay na daing kasagkuran. Sa panahon ngunyan, sa tuyang mahihiling ang kapurisawan nin tawo sa manlain-lain na bagay. Padago sa naghahanap ang tawo nin kasimbagan sa mga kahaputan niya sa buhay. Huli ta siya sana ang linalang nin mahal na Diyos na naghahanap nin kahulugan kan sa iyang buhay, ang tawo daing untok sa iyang paghanap. Ngunya na Kwaresma, pinapagirumdum kita na an kapanuan asin kahulugan kan sa tuyang buhay, manunumpungan niya to solamente kay Heso Kristo na sa tong kagurangnan. Initaas siya duman sa krus, tanganing magtaong buhay sa katauhan. An sa iyang pagsakit, asin pagkagadan, nagdara sa to nin paglaom, pasiring sa buhay na daing kasagkuran. An mamamayo kan selebrasyon niya tungon yan, iyo si Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Naga City. Matindog po ang gabos, asin maugmang awiton an awit sa pagpuon.
unyato an misa sa ngaran kanama asin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta an pagkabuot kan Dios asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, gabos kita nasasala, gabos kita napaparayo sa mahal na Diyos, kaya gabos man kita dapat makimaherak sa iyang atubang. Ako untaan sa tong mga kasalan, pagsursulan ang mga ini, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Maherak ka sa mo kagurangnan. Kagurangnan mahera ka. Ta kami nagkasala sa imo. Ipahiling mo sa mo kagurangnan an sa imong pagkaherak. Asin tawan sa mo an sa imong kaligtasan. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Matukaw po ang Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, an sa imong tataramon, iyo an kaligtasan nin kinakban. Tukdoi kami na makasunod sa iya, an pagkaungis masanglian nin buhay na daing kasagkoran, inihinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An mga nagibong maraot kan mga Hudyo, iyuman sana ang nagdara sa sainda sa makuring pagsakit. Sa indang namatean ang pagiging surugoon. Digdi sinda napukawan sa saindang naginibong kasalan, daraman kan paglaom na makabalik sa sadiri nindang banwaan. Hemateon nyato an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin Kronika. Tambak-tambak ang mga kasombikalan na naginibo kan mga prinsipe sa Huda, kan mga padi asin kan banwaan. Inarog ninda ang mga makasupog-supog na gibo kan mga pagano. Pinagdigtaan ninda ang templo na ikinonsegra nin kagurangnan para duman sa Jerusalem. Ang kagurangnan, Diyos nin sa indong mga magurang, daing untok na nagsugo nin mga surugoon sa sainda. Hulita buot niyang patawadon an sa iyang banwaan, asin an sa iyang harong. Alagad, pinag-olog-olog ninda ang mga sinugo nin Diyos. Pinagbasang-basang an sa iyang mga tataramon. Pinagnisihan ninda an sa iyang mga propeta. Sagkod na ang kaanggotan nin kagurangnan, nag-init laban sa iyang banwaan. Kaanggotan na daina mapupugol. Sinulo nin mga Kaldeo ang templo nin Diyos. Rinumpag ang mga paril sa Jerusalem. Pinakalayohan ang gabos na mga palasyo. Rinunot ang gabos na bagay-bagay na may halaga. Ang mga dai na gadan, isinubol ni Nebukadnesar sa Babylonia. Duman sinda naglingkod sa iya, asin sa iyang mga aki, sagkod na sinda masakopan kan kahadean nin Persya. Digdi na utob ang ipinagtaram nin kagurangnan ki Jeremias. Sagkod na mabawi kan dagang ini an sa iyang nawarang Sabado. Sagkod na makalihis an 70 taon. Sa iyang ipinaglelehe ang Sabado,
sa gabos na aldaw nin pagkabihag sa iya. Kan enot na taon ni Ciro, hade sa Persya, tanganing maotob ang ipinagtaram nin kagurangnan kay Jeremias. Pinukaw nin kagurangnan ang espiritu ni Ciro, asin pinagibo nin surat na ipinaharubay sa bilog na kahadean. Uya ang tataramo ni Ciro, hale sa Persya. Itinao sako nin kagurangnan, Diyos nin langit, ang gabos na kahadean sa daga. Tinugon niya ako na igibo ko siya nin templo sa Jerusalem sa Huda. An si Isay man sa Indo nakaayon sa saiyang banwaan, mapapasa iya ang sa iyang Diyos. Tinugon niyang pumaduman. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa kuyang dila dai makataram, kun ika sa kuyang malingawan. Ang sa kuyang dila dai makataram, kun ika sa kuyang malingawan. Sa tampi kan mga salog sa Babilonia, kami nagturukaw asin nagtarangis. Sa mong ginigirumdom an Sion, sa mga sanga kan mga kahoy duman, binitay mi an samong mga arpa. Ang sa kuyang dila dai makataram, kun ika sa kuyang malingawan. Hulita duman hinahagad ninda sa mo, naawitan mi ang mga nagbihag sa mo. Olay ninda, awito nindo sa mo, ang saro sa mga awit sa Sion. Ang sa kuyang dila dai makataram, kun ika sa kuyang malingawan. O paano ming maawit ang awit nin kagurangnan, kun kami uya sa dagang dayuhan. Jerusalem, kun ika malingawan ko, maalang lugod ang tookong kamot. Ang sa kuyang dila dai makataram, kun ika sa kuyang malingawan. Dumukot lugod ang dila sa nguso ko, kun ika dai ko magiromduman. Kun ang Jerusalem dai ko ibilang, sa pinaurog kong kaugmahan. Ang sa kuyang dila dai makataram, kun ika sa kuyang malingawan. Ang pagkamuot asin pagkaherak nin Diyos nagsusupay. Ini sa iyang ipinahiling kan sa iyang binalukat ang tawo sa kauripnan nin kasaalan, asin man sa kagadanan. Hemateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Alagad nagsusupay ang pagkaherak ng Diyos, asin dakula ang sa iyang pagkamuot sa to. Kaya maski kangadan pa kita, huli kang kasumbikalan, binuhay liwat niya kita, kaiba ni Kristo. Nakaligtas kita huli sa biyaya ng Diyos. Sa pakisumaro ta kay Kristo Jesus, binuhay man kita kan buhayon siya liwat ning Diyos, tanganing makaiba niyang naghade sa langit. Ginibo niya ini tanganing ipahiling sa maabot pang mga panahon ang nagsusupay na biyaya sa pagkamuot na ipinahiling niya sa to, huli kay Kristo Jesus. Huli sa biyaya ng Diyos, nakaligtas kamo sa paagi nin pagtubod. Iyan, bakong sa diri nindong gibo, kundi regalo ng Diyos. Mayo sa indong pwedeng mag-orgulyo dapit kaini. Huli, bako ining bunga kan sa diri nindong mga gibo, linalang kita ng Diyos, sa pakisumaro ta kay Kristo, linalang kita para sa mga gibong karahayan na dati na niyang inandam, tanganing gibuhon ta. Tataramon nihin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa Ebanghelyo, ipinapahayag ni Jesus ang sa iyang misyon digdi sa kinaaban bilang tagapagligtas. Ini urog niya tong
Masasabutan, kung kita may pagtubod, asin pagsarig sa saiyang tataramon, asin gibo. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kamarahay na bareta. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi ki Nicodemo, duman sa lantad an halas, initaas ni Moises, siring man an aki nin tawo, iitaas tanganing an gabos na magtubod sa iya, magkaigwa nin buhay na daing kasagkoran. Ang Diyos namuot na gayo sa kinakban. Kaya itinaunyan sa iyang bugtong na aki, tanganing ang nagtutubod sa iya, dai mawara, kundi magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Huli ta sinugo nin Diyos ang sa iyang aki sa kinakban. Bako sa paghukom, kundi tanganing ang kinakban, huli sa iya, makaligtas. Ang nagtutubod sa iya, dai pinaghuhukuman. Alagad, ang dai minatubod, pinaghuhukuman na. Huli ta habong magtubod sa ngaran kan bugtong na aki nin Diyos. Ang paghukom, iyo ini. Ang liwanag na padigdi sa kinakban, alagad ang mga tao namuot sa kadikluman, orog ki sa liwanag, huli tamaraot an sa indang mga gibo. Ang nagigibo nin maraot, minadulag sa liwanag. Natatakot sa katotoohan. Ang nagigibo nin marahay, minarani sa liwanag, tanganing mahiling an sa iyang mga gibo, huli taan mga gibo, sosog sa kabutan nin Diyos. Marahay na bareta nin satong kaligtasan. Pag umaw sa imo o Kristo, matukaw po ang gabos. Saro sa challenging na gibo kan padi para sa sakuya, iyo an apudon tanganing magserbi sa mga naghihilang sa lambang request nin pag-ulyo. An padi nagduduman sa pamilya, sa harong, lalong-lalo na kunyaon sa komunidad, asin digdi niya, nanunumpungan an mga tugang na nagsasakit, darakan paghilang. Kaya sinasabi ko na challenging, ninhuli tabakong madali ang mag-ataman sa mga naghihilang, sa mga nasa kadifisilan nin buhay. Dipisil siya, alagad maugma. Challenging, alagad fulfilling. Ang magdulok, magrani sa mga naghihilang. Bako sa nagayod sa mga naghihilang, nagtutubod ako sa isay manatawo na magrani sa padi, asin magpahayag kan sa indang kagabatan.
problema sa pamilya, problema sa minsan nga ni pangwarta, problema sa relasyon. Halos gabos na sa namin san pinapahayag sa padi. Gusto lamang gayon makakaulay nin padi. Igwa lamang mapahayagan kan sa indang kagabatan sa padi. Kaya masasabi ko man na ang mga eksperyensyang ininin padi sarong dipisil asin maugma na eksperyensya sa ministeryo bilang padi. Ako mismo personalmente, sa sakuyang ministeryo sa mga naghihilang, sa parokya, asin man sa mga tao na may kagabatan, naghihibi, daradaraan gabat kan problema, nanunumpungan ko ang tao. Nahihiling ko na ang tao palan maluya, siring na ako maluya man. Na ang tao palan, igwang dinadarang kagabatan. Na ang realidad palan kan sarong tao, iyo na siya tikapo. Ang realidad palan kan sarong tao, na siya, sa iyang mga problema, asin kasakitan, siya maluya. Asin sa iyang kaluyahan, sa iyang kahilangan, asin sa iyang pinag-aagihan na kadipisilan, kaipuhan niya nin sandigan or sarigan sa Bicol. Sarigan. Gabos kita nangangaiponin pagsarig or sa tao na pwede natong masarigan. Sa eksperyensya kan tao, sa satuyang mga inaagihan na kagabatan sa buhay, kaipuhan tapalan ang sarigan. Ninulita na mamatita na maluya kita. Ninulita na mamatita na kita palan, igwang kaluyahan. Ninulita igwit kita maluya, kita may kadifisilan, kaipuhan tanin sarigan. Kitang mga tao, gulpian pwedeng masarigan. Barkada, kapamilya, mga importante ini. Nagsuporta kan pamilya, kaiba na nagyud dyan ang resources, kwarta, kaiba na nagyud dyan ang puder, kapangyarihan, sinasarigan taman ang puder, sinasarigan taman ang satuyang mga koneksyon, sinasarigan taman ang satuyang mga kaibanan. Minsan ang karangyaan nagiging sarigan taman. Sa satuyang mga kaluyahan, minsan pinapanutaan sa dirita kung anuman tanganing maghiling sana nakitapalan bakong maluya. Kaya nagiging sarigan ng mga ini, kwarta, puder, karangyaan. Pwede man po na maging sarigan ta ini. Mga relasyon ta sa tutuyang pamilya, sa mahal niya to sa buhay. Sa paghiling ko ini marahay na sarigan. Alagad kung nihilingon po niya to ang ibanghelyo ngunyan. Ngunyan, letare Sunday. Naguhurop-hurop kita sa pagrani kan kamahalan. Sa ebanghelyo ngunyan, sa ebanghelyo gikan kay San Juan, tinutukdo kita sa sarong sarigan. Sa buhay niya to, sa kaluyahan niya to, sa kasakitan niya to, tinutukdo kan simbahan. Asin man mismo kan Dominggong ini, uto, sarigan, si Kristo. God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him might not die, but have everlasting life. Iyon yan sarigan. Pamuso ining teksto sa Biblia, John 3:16. Ini tinataram, kan lambang saro sa tuya, tinataram kan mga tugang niya to sa luwas kan katolikong simbahan. Ang Diyos padangat ang mga tao, kaya pinadara niya an sa iyang bugtong na aki. Tanganing si isay man na magtubod, faith, magkaigbanin buhay na daing kasagkuran. Sarigan, kaligtasan. Gusto ko po ngunya na darahon kamo, na ituruog taan sa tuyang pagkasabot sa krus ni Kristo.
Pinapagirumdum kita sa krus ni Kristo, sa iyang pagkamuot, nagkakaigwa kita nin sarigan. Maray na sarigan taan sa tuyang mga kapamilya, pag kita nasa kasakitan, baku yan maraot. Marahima na sarigan, kung iwa kitang mga resources, tipon-tipon, na kwarta, nakulang tabang man yan. An sa tuyang mga koneksyon, an sa tuyang puder, an sa tuyang influensya sa tao, mga sarigan man ini, alagad mayo ng maurog pa sa sarig kan Kristong Jesus, an aking bugtong kan Diyos. Ipinadara niya an sa iyang bugtong na aki, sa satuya gabos, tanganing tubudon, tanganing sa pagtubod na iyan, ki Kristo, magkaigwa kita nin sarig. Kaya ngunyan mga tugang, mabuhay man lugod sa satuyang mga nagsisimba ngunyan, yaon man dyan sa harong, sa inman kamo ngunyan nagdadangog, sa misang ini, si Kristo ang sarigan kan sa tong buhay. Iyo ini ang pagiromdom kan Letare Sunday. Nakitaman lugod, mahiling si Kristo, na ilaag niya to si Kristo sa sentro kan sa tong pagkabuhay, asin siya ang magayon na maging pundasyon kan sa tuyang pagkabuhay. Siya ang pundasyon kan sa tuyang puder, siya man ang pundasyon kan sa tuyang mga relasyon, siya man ang pundasyon kan sa tuyang mga koneksyon, tanganing igwang sarig, ang sa tuyang mga pinapangaputan na sarig sa buhay ta. Takun mayo si Kristo, mayo ang bugtong na aki kan Diyos. Sabi po duman sa Ebanghelyo, pinaghuhukuman na, tahabong magtubod. Buot sabihon palan, ang sa tuyang pagtubod, sa mahal na kagurang ng Hesu Kristo, dakulang biyaya sa lambang saro na naghahanap nin sarig sa pagkabuhay. Sa imong paghilang, kung ikaw man igwang kanser, kung ikaw man bedridden ka sa imong harong, pirang taon ka na dai ka nakakaluwas, nakahigda ka sana, itinutokdo sa imo, ang sarig sa imong kamugtakan. Si Kristo. Si Kristo. Nagaagi ka man ngunyan nin kadipisilan sa imong pagkabuhay. Nagkakaproblema ka sa imong relasyon sa imong agom. May problema ka sa pamilya mo. Dai maayos-ayos, nagkakariribok. Ninhuli sa mga rason na dai taaram, asin dai ta nasasabutan. Suntok sa buwan gayud minsan, ang mga solusyon sa mga problema ta. May problema ka sa kwarta, utang mo, wala tuo. May mga problema ka sa mga tao. Hinahanap ka ninda. Alagad ika gusto mong magtago. Ninhuli tadai mo kayang atubangon sinda. Minsan mayo ka ng masasarigan. Uya si Kristo. Uya an aki kan Diyos. Si isay man an magtubod sa iya, magkakaigwanin sarig, asin kaligtasan, nin sa tong pagkabuhay. Pinunan ang Ebanghelyo ngunyan, kan istorya ni Kristo kini Nicodemo, sa Romadunong, na para adal, kan banal na kasuratan. Sinabi duman sa lantad, si Moises itinaas ang krus, itinaas ang halas, asin si isay man na maghiling sa halas, magkakaigwanin kaligtasan. Mararahay. Maghiling sana. And inaagyat kita gabos, nahilingunta si Kristo kan sa tuyang pagtubod. The eyes of faith. Magtubod kita sa kagurangnan. Let us all believe in Jesus. Siya ang katotohan, siya ang buhay, asin siya ang dalan. Jesus is the way, the truth, and the life. Mga tugang ko sa pagtubod, gabos kita may mga inaagihan sa buhay. Ang iba, bakong gayong magabat,
An iba, abang gabat kan dinadara sa pagkabuhay. Magtauman lugod inspirasyon, asin kagaanan sa lambang saro sa tuya, an mensahe kan ibanghelyo mo niyan. Ilaagtaan sa tuyang sa diri ki Kristo. Ituruok taan sa tuyang atensyon ki Kristo. Tanganing si Kristo, iyo an maging sentro, asin pundasyon, kan sa tuyang buhay, tunay na sarigan, kan sa tuyang pagkabuhay. Matindog po ang gabos. Pagpahayag kan pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibinin banwaan, mga tugang mamibi kita sa satong langit nun na Ama, pano nin pagsarig asin pagkamuot. Kagurangnan, kahiraki an sa imong banwaan. Kagurangnan kahiraki ang sa imong banwaan, para sa bilog na simbahan, ang komunidad ni Kristo, tanganin ini maging tanda sa katauhan na ang Diyos, pagkamuot, paglaom asin pagpatawad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mga namamayonin banwaan, tanganing sa saindang pagmakulog, sa katanusan asin katuninungan, nin kagabsan, makapaglingkod sinda sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa mga biktima nin ralaban asin pagkaapi, mga yaon sa bilangguan, mga daing harong, tanganing makakuasinda nin paglaom, sa katanusan nin Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa satuya gabos, tanganin an karahayan asin pagkamot ni Jesus, maging buhay asin mahiling sa sato, ipamibi niya to sa kagurangnan. Diyos na kagurangnan dayaday, na namamatean niya mo an sa imong pagkamuot, himatea an sa mong mga pamibi, asin mapagkanigua kami sa imong pagkamuot, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Lord, I offer my life
matindog po ang gabos. Magpabibig kamo mga tugang, tanganing ang sako, asin sa indong atang, maako lugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan darami sa imo ining atang, na nagdudulot sa mo nin katoninongan, asin kaugmahan, palaada an sa mong pagkamuot sa Eucharistia, asin daraha an kaligtasan sa kinakban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, huli ta ikinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo, na nalinigan ang mga isip, taon-taon maugmang maglaom sa mga sakramento paskwal, tanganing sa pag-utob kan mga gawing kabanalan, asin gibong pagkamuot, sa dayaday na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag niyan liwat, madarasinda sa kapanuan kan grasya nin mga aki. Kaya kaiba kan mga angheles, asin arkangheles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanangganan banal, borabon nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkua kan tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao, sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man ninkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
nagurumdum kan sa iyang paggagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ano sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupa na kapagpagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan tinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya an kordero kan Dios. Uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po ang gabos. Kagurangnan niya mong Diyos, ining tinapay asin arak, itinao mo sa mo, tanganing magin buhay asin kusog niya mo, sa ibabaw nin daga, magin sakramento lugod nin samuyang buhay, na daing kasagkoran, inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibig ang Orasyo Imperata tumang sa paglakob kang COVID-19. Amang maherakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kang COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghinguwa sa paghanap ni bulong, asin sa pag-adal kan paglakop, kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghinguwa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay, kan sa indang sadiri asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga may nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog, sa lambang saro, maghaawa sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Inihinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to, ang satuyang celebranting niya, si Reverend Father J.S. Aguilar. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor as in choir, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa mga altar server, lectors, and lay minister, asin sa presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Salamat po. Ang misa nin banwaan, madadalan sa Facebook live streaming. Siring man sa YouTube. I-search lang po, misa nin banwaan. Sa tuya pong i-like as in i-share sa tuya mga kabisto, lalong-lalo na po itong mga nasa harayong lugar na dai nakakapag-attendir ng Santa Misa. Anunsyo po, iniimbitaran ang gabos na mag-anduyog sa gigibuho na Maximilian Kolbe Ministry Trade Fair sa maabot na Marso 28 hanggang Abril 4 sa Immaculate Conception, Paris. Si Saint Maximilian Kolbe, iyo ang patron kan mga prisonero. Ang katuyuhan po kaini, iyo ang makalikom ning pondo para sa satong mga tugang na nasa bilangguan. Salamat po. Asin matindog ng... bago ko po itaw anong ring bendisyon, kung anon ko po ining momentong ini sa indo po gabos na yaon digdi sa satuyang misa ngunyan asin man yaon dyan nagdadalan sa online digdi sa misa ngunyan. An Caceres Commission on Prison Welfare na kung sain an sa indo pong lingkod iyo an pamayo naghihinguwa na makapagserbi
sa mga tugang nyato na yaon sa kulungan. Dawa nga ni po arog ganyan sa tuyang kamugtakan, naghihinguwa kita. Na itaram ka subago na magagaigwanin Prison Ministry Expo an exhibit as in pagtindakan sa tuyang mga PDL o kan mga inmates sa tuyang mga prisuhan kan sa indang mga produkto tanganing makatabang kita sa inda. Pero saro sa na iyan sa katuyuhan. Ang saro pa dyan iyo na ma-inform ang tao, ang gabos na masirimba, ang mga Katoliko, kung ano ang prison ministry sa Archdiocese. So kaya po updating man po ini. Gigibuhon ini sa parokya kan Immaculada Concepcion dyan sa Naga. Dyan po sa may simbahan dyan sa may Rotonda. Okay, so dyan po sa patio dyan, gigibuhon ang Prison Expo sa maabot na Semana Santa. But sabihon poon di Ramos, Domingo di Ramos, sagkod iyan sa Domingo nin Pagkabuhay Liwat. Kaya po, inaapudan ko po ang gabos sa satuya pong pag-obserbar kan kamahalan, kan mga banal na aldaw, kan Semana Santa, marayman po na maghapit kamo sa Concepcion Parish, tangani man pong makisumaro sa Prison Ministry Expo. Yan. Ano po? Asin man po, inaapudan ko man ang gabos na magsuporta sa indo pong anuman na maitatabang nindo. Financial man yan o kaya feeding program na magsungko, magtipon nin anuman na karahayan tanganing maituota sa tuyang mga preso. Ano po? Dawa nga ni kita yaon sa kadipisilan, yaon sa pandemya, di taman paglingawan ang mga nasa kasakitan, asin saro dyan iyo ang mga tugang nyato na nasa kulungan. So, yan po. Ano, kaya po, kung si gusto pong magtaonin donasyon, suporta, magpaabot na lang po sa kuya, magdyan po sa Immaculate Concepcion, makipag-ulay sa kuya, tanganing pag-urulayan ta kung paano po kamo makapagtabang, makapagsanggawan, kan sa induma na karahayan, gibong herak sa satuyang mga tugang na nasa kulungan. So, yan po. Salamat sa Indo Advance. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makapangyarihan sa gabos, an Ama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.